Bardzo często śląska gotka, śląska mowa jest oceniana jako taka gruba, nieprzyjemna w brzmieniu, niska. I pewnie trochę w tym jest prawdy, bo bardzo dużo jest przecież po śląsku tak zwanych samogłosek pochylonych, czyli takich wąsko wymawianych, które obniżają sposób mówienia. Bardzo dużo mamy po śląsku, więc mamy nie i śnie, które się tak nisko kojarzą. A przecież w tym niby grubym mówieniu mnóstwo jest ciepła i takich naprawdę miłych rzeczy, co na przykład widać w nazywaniu osób boskich, takich jak Maryjka, jak Jezusiczek, jak Pan Boczek, czyli właśnie takich zdrobnień, które pokazują, jak blisko tym tradycyjnie, stereotypowo pobożnym Ślązakom do kamracenia się z niebem chcemy być jak najbliżej i przecież tylko w naszym regionie prezenty pod choinkę na Boże Narodzenie w Wigilię przynosi nie anioł, nie gwiazdor, nie Mikołaj, tylko swojskie, zdrobniałe, śliczne dzieciątko.